Бераллехь вай дуьне мел доккха хетара, меллаша ша дӀайоьдуш хетара хан. Маршалла ду хьоьга, лараме мехкда Ахьмад-Хьаьжи Рамзан, тхан лараме нохчийн культуран министр Рамзан-Хьаьжи Ӏайшат. Ма дика ду-кх шу тхоьца долуш, ма доккха беркат ду-кх шу, шу ма эшадойла тхуна Дала. Таханлера Нохч-ГӀалгӀай АССР-ан халкъан артистан, иллиалархочун, композиторан, яздархо союзан декъашхочунна Усманов Ӏимран лерина йолу дагалецаман суьйре дӀаяхьар, иза вай мехкден лаам, цуьнан беркат ду. Лараме мехкда, тхуна хаьа хьуна Ӏимран Усманов чӀогӀа везаш хилий. Тхуна иштта хаьа Ӏимран хьо чӀогӀа везаш хилий. Вай мехкдас, Ахьмад-Хьаьжи Рамзанас. Хаддаза культурина дола деш долу дера, вай культура кхуьуш, заздоккхуш ю. Вай нохчийн культурин кхиамаш алсам бойла тӀаьхьарчу хенахь. Культурин министерство куьйгалла деш Рамзан-Хьаьжи Ӏайшат хиларна бахьана долуш. Дала аьтто бойла цунна кхидӀа шен къоман дуьхьа беркате къахьега. Тахана суна боккха а бу Ӏимран дагало иштта шу гулдалар. Суна кхин тамехь ду тахана кхузахь Рамзан Ахматович хилар. Дела реза хуьлда хьуна, Рамзан. Бакъдерг аьлча, Рамзан Ахматовича Ӏимран дийна волчу хенахь цуьнан дика ларам бира, сий дира, совгӀаташ дира. Дела реза хуьлда хьуна. Ӏимране дог хьостуш ахь мел лелийнарг Дала сагӀа дойла хьан. Дала диканца бекхам бойла хьуна. Шу дегнаш цӀандеш ас сайн иллеш баьхна, шу бертахь Ӏелууш, шу дуьхьа ваьхна. Дуьнен чу валарх со дохко ца ваьлла, халкъана вацарх со я кӀад ца велла. Лараме мехкда, Дела реза хуьлда хьуна Усманов Ӏимран лерина хӀара дагалецаман суьйре дӀаяхьа тхуна дагадаийтарна, кхузахь дакъалацарна. Ӏайшат Рамзановна, Дела реза хуьлда хьуна хӀара дӀаяхьа аьтто тхан барна. Дела реза хуьлда шуна массарна кхуза мел веанчунна. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.